Sige nga, no face nga. Ulit. Sukal ata yan eh. Sipsipin mo ah. Yeah, very good. Grabe, no face talaga. Galing Pia. Ulit nga, isa pa nga. Sige. Pakita mo, pakita mo. Galing ah. No face lemon talaga. Oh. Oh. Maning-mani. Sarap kaya. Oh, galing ah. Galing Pia. Wow. Wala, parang wala lang ah. Oh, sige, tapon mo to. Lagay mo sa mangga. Dali. Sige, tapon mo. Naka-video ka oh, naka-video ka Pia oh. Hindi ka sumusunod, naka-video ka. Tapon mo yan. Asan ko itapon? Doon, sa may mangga daw, sabi ni Mami. Sa may dog. Asan sa mangga? Doon. Diyan, sa labas.